Bari Central-ni ia A·chik jat ong·e A·chik jatna dakenggipa Meghalaya. Sakantikon nimchaksoa ia gitalgipa video-na. Indakenba da·alni kobolde ian sakgittam 60 manderangko bajal cha·na re·ango Boko Police rim·gipani gimin ong·gen. Indakenba da·alni kobolko na·simang mairike nika, comments-o comment ka·e aganode nambegen. Indaken ian Darabari jolni sakgittam 60 manderangko bajal cha·na re·ango Boko Police rim·aha inenba aganenga. Indaken ian July-ni 8, 2022 tariko rim·aha inenba aganenga. Indaken July-ni 9, 2022 tariko ua songni manderang meeting-ko ong·ataha inenba aganenga. Indaken ian rim·ako man·gipa sakgittam manderangni bimungara ian skanggipa Prenit Marak, gnigipa ian Gregstone Marak, aro gittamgipani bimungde ian Michael Sangma ong·a inenba aganenga. Indaken maini gimin ia sakgittam 60 manderangkora rim·ahachim ma·sija. Indaken ua songni manderangni nangnikani gitade A·chik a·songni NGO-rang ba dingtang dingtang organization-rang ba dal·dalgipa dilgiparang an·chingni A·chik a·songko chalaienggipa Pa Conrad K Sangma uamangni dakchakaniko ba uamangni support ka·aniko nangenga inenba uamangni request ka·ani ong·enga. Indaken na·simang adita video-ni clips-ko nikangna gita man·gen. Bari Central-ni ia A·chik jat ong·e A·chik jatna dakenggipa Meghalaya an·chingna, Meghalayako dabingon an·ching aiao inmanpile dukni aro mikchini da·sin aganna man·aha. Indakpile an·chingni mamung dos donggijagipa manderangko rim·srike ra·anganio bilongen an·chingna dukni ong·a, aro ia dukni baksana an·chingnibo jattang ong·e, A·chik jat ong·e, A·chiktangko pale cha·enggipa ia sakgittam manderangni bimungko da·sin mingaba mingangjok. Gimikan knara, an·tangtangba knaenggen, noko. Indakgipa mande, aiao inmanpilgipa, pitolni kam, aro elitni kam, jeromni kam, an·tangtangni kamko nipilatbo na·simang uigen, ja·mano, da·alosa chinga mikchi duk ong·a, chinga namen A·chik jatni manderang ong·e, an·tangtangba A·chik jat ong·e, aro an·tangtangan namgipa Kristian ong·e, na·simanga mainan dakgipa jatrangko pale cha·na nanga. Na·simang ja·mano haida, da·alo chingni mikchi ong·ani gita, chingni duk ong·ani gita, na·simangba ja·mano re·banaba donga, na·simang ching pilaknaba donga. Indiba ian chingni salo mol·molani CM-ni ka·sara angni skigipa CM-ni Conrad Sangma chinga nang·o me·chikmarangni palo chingaba ka·sachi nang·o me·chikmarangba mol·mola, an·tangtang chinga A·chik jat ong·e, na·aba chingni duk mikchiko niatgen ine chinga nang·naba ka·dongata. Indake chingni mol·molani iasan me·chikmarangoniba nang·ko ka·sabea ku·rangchi mol·molatenga. Pilakkon mitela.